1000 kali kena karma. Yan anak satu kali kesalahan, hanya satu kali menerima karma, sapuniki. Makanya berat dadi sulinggih nak, ya hitung-hitung. Ya sulinggih ngalih somah bin, itu berat nih. Tapi orang bumi ini, itu jagat ini. Ampun melepaskan dari grasta ke wanaprasta, harus siap. Asapuniki, ampura pengembangan. Niki. Banyaklah yang terjadi secara mangkin. Nah, ini upacara Nilapati puniki adalah rangkaian daripada upacara Pitra Yadnya. Karena sampun dari atiwa-tiwa, tekeng ngaben, horas, mangkin niki nincapang Nilapati. Nah, dasar Nilapati niki muah ring lontar leluhur sangsa. Inilah yang disebut upacara Nilapati. Di dalam